Истанбул щыпсэурэ адыгэхэм тызаӏокӏэ ыуж къалэу Измиты тыкӏуагъ. Пчыхьэ факӏоу тежьагъэти, километришъэкӏэ пэӏудзыгъэ къалэм чэщ хъугъэу тынэсыгъ, ары нахь мышӏэми, хасэм къыщытажэхэу ныбжьыкӏэ къэшъокӏо куп зы унэм, адрэм нахьыжъхэр щызэрэугъоижьыгъэх. Кӏалэхэу, пшъашъэхэу тызхэхьагъэхэр адыгэ закӏэхэп. Зэряхабзэу Кавказ къикӏыгъэ лъэпкъ зэфэшъхьафхэм ащыщхэр хасэм къекӏуалӏэх. Ахэр абхъазых, осетиных, дагестан, ингушых, нэмыкӏых. Ау гъэшӏэгъоныр зэкӏэми тычеркес зэраӏорэр ары. Ныбжьыкӏэхэм тахэкӏи ышъхьагъ тыздэкӏуаем, хэсэ тхьаматэм Гугъэжъу Сами къекӏолӏагъэхэм нэӏуасэ тафишӏыгъ, Истанбул къыддикӏыгъэ тибысымхэри къытхэсхэу тизэдэгущыӏэгъу едгъэжьагъ. Сыд фэдэ пшъэрылъа мы хасэм иӏэ, сыд фэдэрэ ӏофа агъэцакӏэрэ адыгэхэмкӏэ, цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафэу джа Кавказ къикӏыжьыгъэхэу къекӏуалӏэхэрэмкӏэ сыд фэдэрэ ӏофа хасэм ыгъэцакӏэрэ? Иджы тэ ти апэрэ ӏофыр ассимиляция, Türkiye'm ассимиляция бой, диаспорам ассимиляция. Тэ ассимиляция тымыхъун фэшӏкӏэ ди бзэр, ди хабзэр, ди щыӏэныгъэ кӏалэхэм едгъэлъэгъун тыфай. Тэрэзэ къэсӏошъорэп. Къэуӏу дэгъу, дэгъу къэуӏу. Тлъэкӏырэ фэдиз. Ди адыгэ культурыр, азга культурыр, убых культурыр сыд тиӏэ итмэ, ахэр къадгъоты едгъэлъагъо, тхылъхэ ти. Тикъуаджэми, тикъуаджэхэми неущ Тхьам ӏомэ тыкӏощт. Къуаджэхэми хасэхэ ти, журнал ти. Ахэр нахьпэ цӏыф илъэгъумэ нахь макӏэ ассимиляция хъущт. Тэ ти ӏофыр апэрэ мыры. Етӏанэ фольклор, етӏанэ спорт, етӏанэ бзэ, адыгабзэ, абазыбзэ, инглибзэ. Кӏалэхэр сыд фаемэ ахэм яуж тит. Футбол такымы ти, Кавказ спорт. Зы тхьамафэм зы тыджэгу. Мы Кавказ Руславым фэшӏкӏэ Türkiye'м къэкӏуагъэхэ илъэс къэс тӏокӏырэ зырэ маим ар anıt ти. Anıtır sırt taşlı, müze, müze Kocaeli, Kefken, Hıuşem ti. Ар тызэрэугъоеу Ай шъуӏуа. Ары, къэгущыӏэхэр, Курӏан, Курӏан теджэ, етӏанэ джэщым кӏалэхэр нарт машӏо егъасты. Нарт машӏор. Ары, кухьэмкӏэ таштэ къэкӏуагъэх, ахэр егъэлъагъох. Илъэс къэс мы ӏофым тыпылъ. Къэшъогъэлъэгъожьы цӏыфхэм агу къэшъогъэкӏыжьы, ара? Ары, ары. Ныбжьыкӏэхэр къекӏуалӏа, бо къекӏуалӏа ныбжьыкӏэ? Ары, зэпсэури. Адыгабзэр мары ори къэпӏуагъ, адыгабзэм нахь шъудэлэжьэн фай пӏуагъэ. Адыгабзэм шъудэлэжьэным пае сыд шъо шъушӏэрэр? Ешъогъаджэха шъуикӏалэхэр? Зыгорэ шъуиӏа фэдэ? Иджы хасэм заорэм адыгабзэ курс Türküбзэ аштэ етэӏотэ. Зы курс ядгъэлъагъо. Ари икъурэп. Абазэбзэ ти ари тэрэзэ хъурэп ама зыгорэхэ ядгъэлъагъо. Фефилъэныкъом фэдэ, Маякопэм фэдэ адыгабзэ школ иӏэп мыдэжьым. Иджы ди къэралыгъом ихабзэм хэт мыхэр. Иджы ипэм мыхэр къэралыгъо дэгъоу еплъыщтыгъэп. Иджы нахь демократие ины хъугъэ, фитыныгъэ щыӏ. Иджы ӏофхэр тэ къадгъэпсырэп, тщыфырэп. Тхылъхэр шъуиӏа? Тхылъ тиӏ. Бзэ езгъэджэн. Адыгабзэ тиӏ. Езгъэджэн шъуиӏа? Езгъэджэн тиӏ. Тэ тинасып ар Унэко Джэмалеттин Өзбай мы ӏофым Türkiye'м ишӏэрэмэ нахь инмэ ащыщ. Джэмалеттин Өзбай. İşte Адыгабзэри Гунда Анкуапшы ахэр егъэлъагъо. Икъурэп ама тлъэкӏырэр мыры. Нахь дахэ хъун сыгукӏэ сэри сыфай. Уфае хъурэп, хъущтым фэдиз. Сами, адыгэу дэсэу мы Измит къалэм дэс адыгэхэм адыгабзэр агъэфеда, яунагъохэм адыгабзэ илъа, ежь зэдэгущыӏэха унагъохэмкӏэ адыгабзэкӏэ? Иджы мы нахь инхэр адыгабзэ къэгущыӏэх унэм. Иджы тэ тилъэпкъыр, тэ тифэдизхэри къэгущыӏэ, кӏалэхэр къэгущыӏэшъурэп. Бгъотыщтэп иджы. Кӏалэ, мы фэдиз кӏалэ бгъотыщтэп адыгабзэ къэгущыӏэрэ. Бо макӏэ къикӏын. Адэ шъузэрэугъоимэ шъо сыд фэдэ бзэкӏэ шъугущыӏэра? Türkçe тыгущыӏэ. Тырку Türkçe işte тыӏукӏэмэ. Дэгъу, дэгъу, дэгущыӏэ. Buyur Hüseyin abi. Merhaba. Sağ olun. Abi sen bu Kafkasya'dan televizyoncular var da bir çekim he. Ben seni arayacağım. Şimdi tam konu çekiliyor. Müsaade eder misin bize bir yarım saat veya 15 dakika? Ne zaman biterse ben sana bilgi vereceğim. Tamam. Sakarya, Harsemit, Hamata. Ащ konuştu mı? Evet. Selam. Va. Hayır. Görüşeceğiz onları işte sormak için aradım bizi programı da. Sakarya mi peblağa? Pebla pebla. Abi ne hoş, ne hoş inşallah. Ha. Evet. Ne diyorduk şimdi? Джы шъузэрэугъоимэ адыгагъа? Шъузэрэугъоимэ тэ türkçe тыгущыӏэ. Къуаджэм тыкӏомэ тиянэхэ тиятэхэ ахэмрэ адыгабзэ тыгущыӏэ. Тлъэкӏырэм фэдиз. Normal тибзэ иги türkçe. Терез къапӏощтмэ ары türkçe тыгущыӏэ. Иги диаспорам зы бзэр мыфэдизэ угущыӏэнэу ущкӏагъэп. Сыгукӏэ сыфай практиким хъурэп. Истанбул къыдикӏыгъэ Хъокӏо Фахьмирэ, Брантӏ Сафетрэ адыгэ хабзэм тетэу мыткӏэ бысым тфэхъугъэхэм такъэфагъани агъэзэжьыгъ. Гугъэжъу Сами иунэ тыригъэблагъи ащ текӏужьыгъ. Гугъэжъухэр ялӏакъокӏэ шапсыгъэх, хы ӏушъо ӏут чылэу Шэхэкӏэи къикӏыжьыгъагъэх. Сами чылэкӏэ Измит пэблэгъэ Хьакӏэмзые щыщ. Университет къыухыгъ. Измиты щэпсэу щэлажьэ. Экологие къэзыухъумэрэ къэралыгъо ӏофшӏапӏэм ӏут. Адыгеим, Къэбэртае, Абхазием мызэу мытӏоу къэкӏуагъ. Хэсэ ӏофхэм зэрахэтым нэмыкӏэу адыгэ сэмэркъэухэр зыщызэхэугъоягъэ тхылъ къыдигъэкӏыгъ. Ишъхьэгъусэу Гунда Абхазием къыщыхъугъ. Щеджагъ, зао ащ итыгъэр пэкӏэкӏыгъ. Самирэ арэ Сухъум нэӏуасэ щызэфэхъугъэх, къыщызэрэщагъэх, яунагъокӏэ илъэсий зыныбжь шъэожъые яӏ. Гунда ишъхьэгъусэ фэдэу хэсэ ӏофхэм ахэт. Пхъэм, керамикэм ахэшӏыкӏын ӏофхэм бзылъфыгъэхэу хасэм къекӏуалӏэхэрэр афегъасэ. Иӏэшӏагъэхэр яунэ илъых. Гунда ӏоф ышӏэрэп. Унэгъо зэгъэзэфакӏэм, сабый пӏукӏэм афэгъэзагъ. Лъэпкъ зэфэшъхьафэу шъузэрэугъоимэ Кавказ лъэпкъэра? Адэ лъэпкъ зэфэшъхьафэу Кавказ лъэпкъэу шъузэрэугъоимэ сыд фэдэ хабзэ шъузтетыр? Шъхьиджи адыгэ абхаз убых хабзэ лъапсэкӏэ зэщыт. Шъхьафэ тети тызэро işte къасӏощыгъэп. Шъхьафэ теплъырэп. Шъхьафэ теплъырэп. Кӏо тызэпэблагъ тэри. Адыгэ абхаз зэфит. Зэфэд. Адыгэ абхаз, адыгэ убых зэфэдых. Ары ары зэфэд. Тинысащэхэ ти хасэм тыӏукӏэмэ Çerkez хабзэ зэпсэу къапӏон хъумэ Çerkez хабзэм тытэт. Тэ макӏэ макӏэ шъхьаф шъхьафхэщы ахэри къадгъэпсэу зы хабзэ Çerkez хабзэ хъугъэ. Адэ Çerkez хабзэ шӏомэ сыд къижъугъэкӏырэр? Тыда Çerkez хабзэ зыщызехьэрэр? Çerkez хабзэ Адыгэ хабзэ сыдмэ, абазэ хабзэ сыдмэ, ахэм и зэфагум итыр ары, yani. Сыд къижъугъэкӏырай? Сыд къыдежъугъэубытырэ? Тыда шъузщы черкес хабзэ? Тыдэ щызешъухьэрэ черкес хабзэр? Сыд фэдэ ӏофа зэшъухьылӏэрэр? Черкес хабзэр. Тыщыӏэныгъэр ары. Шъущыӏэныгъэр ары. Ары. Тызэрэгъотымэ, тыщыӏэныгъэр ӏофым сыкӏомэ, иджы Тыркуемрэ ӏофым сыкӏомэ, Тырк ӏоф Тыркуем дэй телажьэтэ адыгэ хабзэ тызэрахьэ yani. Тышӏэрэм фэдиз тэшӏэ. Иджы тэ хабзэ тытӏупщырэп yani. Хабзэ тыубытыгъ икъущтэп къасӏорэр ары. Нахь дэгъу фэшӏкӏэ мыхэр Кавказием хъун фай. Мы Türkiye'm ис milyonible milyoni ары адыгэ абаза işte Kafkas лъэпкъыр. Кавказием зы миллион исэп. Исэп. Исэп зэпсэури есэӏо yani адыгэ абхазхэ, убыхэ, къэбэртэе зэпсэури. Тӏэкӏу зы лъэпкъыр зы бзэр ежьы чӏыгум къэтегын фай. Диаспорам мыхэр хъущтэп. Диаспорам зыгорэхэм ассимиляциеге ӏофи. Измит адрэ Тыркуе къалэхэм къызэрахэщырэр фабрикэ ин пчъагъэ зэрэдэтымкӏэ ары. Зэрэ Тыркуер пштагъэми хъызмэтшӏэпӏэ пчъагъэу итхэм анахьыбэр мыщ дэжьым дэтых. Ахэм текстиль унэхэр зыхашӏыкӏырэ, зэрагъэкӏэракӏэрэ, зэрагъалэрэ пкъыгъо ӏэмэ-псымэ краскэ зэфэшъхьафхэр, нэмыкӏхэр къыдагъэкӏых. Дунаим щызэлъашӏэрэ фирмэшхохэм яку зэфэшъхьафхэр щызэхалъхьэх, щаугъоих. Тыркуемкӏэ анахь фабрикэ инэу тхьацу халъхьэ зыщашӏырэр Измиты дэт. Ахэмкӏэ къэлэ цӏэрыӏоу щыт. Цӏыфхэу Измит щыпсэухэрэм япчъагъэ миллионы нэсы. Ахэм ащыщэу адыгэхэр Кавказ къикӏыгъэ лъэпкъхэр ахэтэу 1300 мэхъух. Мыщ щыпсэухэрэр цӏыф лэжьакӏох. Университетышхо дэтым ныбжьыкӏабэ щеджэ. Зы лъэныкъокӏэ цӏыфхэм ӏофшӏэпӏэ гъэнэфагъэхэр федэ къафэхъух. Адрэмкӏэ технологиешхохэм къапыкӏырэм япсауныгъэ зэщегъакъо, псыри жьыри къабзэп, ахэм узхэр къахахых. Измит хы ӏушъом ӏут нахь мышӏэми цӏыфхэр ащ хахьэрэп, зыщагъэпкӏырэп. Ежь къалэр къабзэ, итеплъыкӏэ тыгъэкъокӏыпӏэ щыӏэ къалэхэм афэд. Адыгэу Измит дэсхэр адрэхэм афэдэхэу мэлажьэх, мэпсэух, сабыйхэр апӏух, рагъаджэх. Хасэм щызэрэугъоих, лъэпкъ ӏофхэм агъэгумэкӏых. Мы урам цӏыкӏоу тыкъыздэкӏуагъэм, тыкъызэкӏолӏагъэм адыгэ хасэ тет. Мыщ дэжьым узехыкӏэ модкӏэ пэблагъэу хасэм иунэ къыщыолъэгъу, ащ джыдэдэм тычӏэхьащт. Адыгэхэр тыдэкӏи адыгэ зэхэтыкӏэр, хабзэр, бзыпхъэр зыфэдэн фаер зэрагъэзафэ. Тэмыткӏэ ахэр зыфэдэ хъугъэхэм татегущыӏэ, ежьырхэр тэщ фэдэу къытхаплъэх, тхалъэгъуагъэр зэрагъэпшэжьы, тегущыӏэжьых. Сыдми къасӏомэ шӏоигъор тызэрэзэкӏасэр ары. Сами, адыгэхэр тыдэкӏи тызэфэд тэӏо. Ары. А зы шэн тхэлъ, а зы Ары. лъы тхэлъ, а зы дунэе еплъыкӏэ тхэлъ, итӏанэ зэхэтыкӏэр зэфэд. Орэ Кавказ хабзэу шъушӏуагъэми, тэ адыгэ Адыгэ хабзэ хабзэ. къабзэ тӏуагъэми, Ары. джыдэдэм къызэрыпӏорэмкӏэ сыкъыодэӏушъ, ар зы зэкӏэри. Тэ тилъэпкъы ихабзэу тэ тылэжьырэр ары. Ары. Тызэфэд тидэгъукӏи тидэйкӏи. О зэп-тӏоп къызэрыкӏуагъэ адыгэ хэкум, адыгэхэми уакъыхэхьагъ, мыдкӏи щыпсэурэ адыгэхэр ошӏэ. Сыда тызэфэзыщэрэ зэфэдэу сыда тхэлъыр? Шафы тети диаспорам щыпсэурэхэр япэрэу Заом ипэрэ kültürür нахь дэгъоу ешӏэ. Диаспорам щыпсэурэхэр. Лъапсэр нахь дэгъоу игутыгъ. Адрэ пакем Кавказхэм дэсхэр ахэр нахь модернизе хъугъэ. Тэрэзыр сыт пыӏомэ сэри сшӏэрэп yani. Къэӏогъуай ар. Ау ар о олъэгъу. Сэ слъэгъугъэр ары. Te işte biz geldiğimiz için orayı tam sen söyle de araya gir. Dilim dönmez oldu yani. Şimdi biz geldiğimiz için tam bağlıyız şeye. Eskiyi korumak peşindeyiz daha doğrusu. Burada o var. Bilinçli veya bilinçsiz eskiyi koruyoruz. Oradakiler daha hayatı benimsemiş, daha rahatlar. Orada onların kaygısı olmayan şeyler bizim kaygımız. Dil açısından en azından. Kısa o yani. Бзэкӏэ адыгабзэкӏэ къэсӏощтэп къызэпрыгъазэмэ сыгуапыгъунба. Джы хэкум пэжыжьэкъохэр, хэкум къырафыгъэ диаспорэм исхэр ай къырахыгъэу, ай къикӏыгъэу, яшӏошӏэу, тятэжъхэмэ, тянэжъхэмэ къаӏэныгъэхэр нахь пытэ тэубыты иӏуагъ. Ары тэ мысыхъор къытӏеенагъэр, къытфэщэнагъэр, ар тэрэзми мытэрэзми ар тэубыты. Хэкум исхэмэ хабзэр мэпсэуба. Упсэу зыхъурэм псэурэр зыгорэ зэхъокӏыгъэ мысымэхъу уахътэм дырагъаштэ еӏо. Бзэр зыгорэщтэу ай нахь къыщынагъэ фэдэу зыгорэ зэхъокӏыгъэми ай нахь фитыныгъэ яӏэу тещынахьэхэрэп хабзэр кӏодыщт къэнэщт щынагъо яӏэп фэдэу мысымэхъу. Тэ мынахьмыкӏэ къытӏеенагъэр пытэ тэубыты иӏуагъ. Ары Doğru mu yanlış mı o da пхэнджа тэрэза тшӏэрэп ар еӏо. Ар тэрэза пхэнджа мысыр. Ащыгъум сеупчӏын шӏоигъу. Boşta rahat olma. Сами, Kısa. адыгабзэкӏэ къэпӏонэу сыфай. Tamam. Сыкъыупчӏынэу сызэрыфаер. Адэ сыда тапэ илъэу плъэгъурэ о? Сыда адыгэхэм ашӏэн фаеу къыпшӏошӏырэ о? Къин къэпӏоныр мы ӏофхэр программ зыхъун фай. А программри Кавкасиям къыкӏын фай программыр. Зы лъэпкъым зы программ хъун. Иджы эрменихэр, эрмени hepşa, Ermeni, Yahudi, Jurtхэр. Мыхэм зы программ иӏ. Тэ лъэпкъым программ иӏэп. Тэ дунейм хэдзыгъэ ти işte мы фэдэ хасэхэм тызэрэгъое. Тлъэкӏырэ тэщы. Мыхэр икъущтэп. Лъэпкъым фэшкӏэ тэрэзэ бытэу лъэпкъым фэшкӏэ зы программ, а программыр япэрэр экономическэ, ekonomik program. Yut'ane, şabze, bize, şabze, hep muhum yepliker, işte televizyon, jurnal, şkol, müfedekat işça. Te, te, het ofkar, işte folklor, fil, jurnal, maçe, mıhar, mafe bile çeşit. Kesin çözüm değildi bana. Нэтызкъылхэр ӏофыр там икумсэ убытыным ӏофым унищэ сыщтэп еӏо. Не трогайте, он нормально работает. Ныкъо-тыкъо къэнэщтых еӏо. Программыр зэкӏэри зыхъун фай еӏо. Сами, адэ адыгэ хасэ, дунэе адыгэ хаси тиӏэба? Ти Ащи шъухахьэба? Ары, сыкӏуагъ. Адэ сыда тызымыгъакӏорэр? А о къэпӏогъэ программым уегупшысыни, ар бгъэунэфыным пае шъорба адыгэ лӏыхэр арыба ар? Зэзгъэзафэрэ сыд щыкӏэрэ, сыд шъущыкӏэрэ шъо шъузэӏукӏэкӏэ ар жъугъэпсыным пае? Иджы зы хасэм зы тхьаматэ хъун. Тэ адыгэхэр нэбгырые зэпсэури тхьаматэ. Къыпгурыӏуагъа? Къызгурыӏуагъ. Зы тхьаматэм иӏорэ ишӏын фай. Иджы дунэе псэу адыгэ хасэм тхьаматэ къиӏорэ Türkiye'м ишӏын фай. Германия, Hollanda, Jordaniya ишӏын фай. Тэ turiste фэдэу ты ӏофхэ rast gelirse işte. Ты uçeme te kote, tepli tıkakoji. Turiste fedo. Şıpka tıkorep. Tereze teplirep. Mafe bile kinfay. Адыгеим ис цӏыфхэм узахаплъэм сыд фэд о гукӏэ сыд къахэпхыгъэр? Сыпэплъагъэм нахь бэ згъотыгъэ. Сыкъызэрэкӏоу бэшӏагъэ хъугъэ сыкъызэрэкӏуагъэр. Сиӏахьылхэри згъотыгъэх, ай боу сигуапэ хъугъэ. Ау итӏуанэ тызэрэлъэгъушъугъэп, тызэрэгущыӏэшъугъэп, ау зэрэщыӏэхэр сэшӏэх. Ахэми тетащ кӏо зыгорэкӏэ тызэрэгъотын генэ Тхьэм ыӏомэ, е тэ тыкӏон, е ахэр къэкӏоных. Тэ тыкӏомэ нахь дэгъу хъущт, аджыр хэгъэгу тэмыджым диаспорэм тыщыс. Тыфай тыкӏощтмэ, тыкӏощт генэ. Дэгъу нэмыкӏ зыгорэ слъэгъугъэп сэ, боу фэмэракъэу сыкӏуагъэм фэшӏкӏэ мыкӏэрэп, дэгъухэр къыспэӏуфагъэх, ай фэшӏкӏэ сыгуап. Сэри сыгуап, яны сыӏукӏагъэмэ сыгуапэу. Дэгъу. Ащыгъум тызэкӏагъэ кӏалэхэр шӏагъэх, зэпстэуми сэлам яфэсыжьы. Къэбэртэе кӏалэ гъусэ горэ тиӏагъ, азгъэ заом дгъэкӏодыгъэу ари боу тыгу еугъагъ. Тикӏалэхэми зэпстэуми боу сэлам еттыжьы. Убэмэ убай яӏо адыгэмэ. Баиныгъэр ахъщэкӏэ арэп зэпхыгъэр. Культурэр псэоу, культурэр псэ пытэу щыугъэтын фэшӏыкӏэ бэ узэхэтын фай. Бэ узэхэтын фэшӏыкӏэ гупшысэкӏэ гупшысэр зы хъун фай. Джыр Тыркум хасэу шъэм нахьыбэ хасэ ит Тыркум. Зэкӏэм япрограммхэр шъхьаф-шъхьафых. Илъэсищ ипэкӏэ нэсэкӏэ Тыркум хабзэм ехьылӏагъэу мощтэу зы федерацие фэдэу бгъуцун амал тиӏагъэп. Тызэхахьэу зы программ итхъухьэу, зы программ итхъухьэу амал тиӏагъэп. Джыр Ау шъуизэхахьэ сыд фэдагъа Джыр лъэхъаным? тызэхахьэ сымысыхъор мощтэу гукъау горэ тиӏэмэ, хьадагъэ горэ щыӏэмэ, гушӏуагъо горэ щыӏэмэ тызэхахьэ мысыхъущтыгъ. Бзэр ипэм тызэрэфаер тыгущыӏэу, тызэрэфаер тхылъхэр зетхьэу фитыныгъэ тиӏагъэп. Илъэс тӏо ипэкӏэ узеӏэбэжьмэ. Афэдэ амал тиӏагъэп. Джыр хэкум тхылъхэр къэкӏыгъэх. Хэкум, Адыгеим, Къэбэрдыим, хэкум тхылъхэр къэкӏыгъэх. Кириллыбзэкӏэ тхыгъэми, алфабеткӏэ тхыгъэми. Джыр утемлэжьыхьэ зыхъум пӏаекӏыжьы. Хабзэри, гущыӏэри мысыри. Мыекъуапэм ис адыгэхэм сэлам фабэ сыфэсэхы. Туркием къэкӏуагъэмэ ащыщ Зэфэс Айдэмыркан, Гъучӏыпс, Джандар Мариет, Чуяко Нефсет, мыхэ телэжьагъ, тикъуаджэ тыкӏуагъ. Мыхэр шъхьафы сэлам фабэ сыфэсэхы. Кӏуа. Джаущтэу Измиты дэс адыгэхэм таӏукӏагъ. Гугъэжъу Сами зыщыщ чылэу Хьакӏэмзые, тыркубзэкӏэ Кетенджэ зыфаӏорэм, шъудэзгъэплъэщт ыӏуи, тигъогу тытехьажьыгъ. Адыгэ чылэхэу Тыркуем итхэм тызэрадэхьагъэр, тызэрахэплъагъэр мыщ къыкӏэлъыкӏорэ къэтыным шъори щышъулъэгъун шъулъэкӏыщт.